Kilo besor, zattú suk nái. Íte sákki dedde, aññí dekkí buli hoi, añárattú suk nái. Íte gobá dedde. Zattú thek nái, íte lati mari urai loi zargói. Híin goródde né, hé? Gallam baade, tottí así ki, alhamdulillah, mottí de aijjó juwani asé. Mui aró duwá sairgúa biya goilló, mui aijjó no baát tái farim. Naki no? Mor boitta mui eriya. Tui to gallam baade, etodin ken mashallah, tore Allah gom gorí rahmot giyé, subhanallah. Tui etodin ken hoiyat for, iyan to hoite no fare, hono nati, futi, suti, beggúnore hoiyat loi, ere zor goi no hono. Tui aijja more marodde 2017 loti. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 9 bosór óiye. Zuta di suarai suarai, dat felai dor, hobar bazor. Baade endilla buza buzodde decór buddíre, endilla buza buzodde maincóre buzáibolla kucíc gorór, torgín no buzér. A, bekuf háilla no foriyo hoilam in mui. Rohingya ókkolore cíkai din, tolla buli bicór iya musibot ódde. Saya. Foila cutti cádi goríbolla nizor juwani takot laibo, ó bekuf. Ó buijja, aññí tore hoidde yián fún. Ki laibo? Cádi goríbolla juwani takot laibo. Aññí doroza gán bandi. Buijja? Fún, cádi goríbolla ki lage? Nizor juwanir takot lage. Worna galor zoriya beçiyain no táke. Duniyar fucá gorí furaiya táile beçiyain no táke. Yián zole ziyata mesal. Ekkán. Dimokrasi salaibolla part lage fiçotti. Decór mazé tolerate goríbolla part lage fiçotti. Tor part zodi fiçotti mozbut asé de óile, tui ziyán zuban hobi yián thík óibo de, ó bekuf yián thík óibo de, ó buijja? Tottí zuban asé, part nai, háñla goru, tottí gorur héddur uddá dam nai, goru de zore háibo, cóor uddul uddá tor uggúa dam nai. Buddí tottí boraiya. En hono manúic asé niki eçé buddí nai de? Keén keén goríyore Arkanor mazé hamiba goillé, keén keén goillé, keén keén óibo de no zane de hono manúic asé niki? Beggúne zane. Íte hoódde iín successful no kiyá? Motlob, no ódde iánor motlob, kiyólla? Íte giyan nai, part nai, gorí no fare, hoi fare de. Cúkuriya. Gorí no fare, hoi fare de. Hétolla buddí táile hono ham nai, tor dóil. Hoi faribi de. Gorí no faribi. Bizines goitto kúb mone hoó. Beci bizinesor añçi ebbe no añçe fán. Yián goille edún faida, yián goille odún faida, yián goille odún faida, yián goille odún faida, azin noile 13 anal dure, bein noile neçat turi no fare. Bizines goitto mone hoile thiañ laibo. Thiañ loiyóre cúru goríle ziyán goríbi, yiánor e andase faida óibo de. Galor uore bizines goríyore faida gorí no fare. Iín zole ziyata mesal. Añárar eçe mucára dure hode dui dun zaga al gorí 3000 dam faiyum. Yián óile 2500 dam faiyum, hani 80 ari 90 ari dóre faile. Aillare 600-800 dile añí 1200-1400 lon gorí rai fariyum, inte 200 ani háiyum. Ar baki inda asé, baira mongo óile besiyum. Isab goille diya, 1300, 1200, 1400, dui dun zaga al goille edun besi fare. 80-90 arir dóre dan foille. Ar zodi 50 arir dóre foille, 1500 dan. Gourure 500 di felaile, tui 200 háile 800 besi fare. Iín neçat tái gorí felai edde. Rote lait baijjaiyore goríle toi dam fabi de. Ó Abdur Rahim bekuf, buijja, tui iín buz, iín buz, iín tolla buli sebok. Ar sebok ki óilo be? Tui theng nai, tui rotor foriyar, rotor uore hamani, fuain sain, nati futi aindor uore tui óite fare hamot dobo, ítara hamai tamai tui hoódde diyan endilla óibo. Tui udda fuzo óiyos. Tui zodi theng sarar lati mari, suar mari, dat fela dibi en hoódde óile, Allah hemmat loi, bas, salai fela. Sole.